Hi guys, rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Da·alde anga Sari Silgipani, Sari Bijli Ranini channel-ona re·baenga, na·simangko grongna. Na·simang sawa sawa angko ma·sia, sawa sawa angko realo nikjok, aganatrimoni ripengrang. Indakemina, anga naka malik ong·a, sasa akam cha·gen. Mi gitalni akam simil bibian ingipa angan ong·a. Angni voice-ko, angni ku·rangko ra·e kal·giparang bang·a, indakemina nikoba, reels-niko nikgenchim ong·oba ma·sijawa, na·song badiagipa nokol, badiagipa nasolni chanchi man·pilgenmo bang·jok kal·gipara. Indakemina, anga naka malik ong·a, indakemina, da·alde anga Sarini channel-ona re·baa, Sari Silgipani, Sari Bijli Ranini channel-ona re·bara. Na·simang video-ko namnikgenchim ong·ode like, share ka·na gualpanabe. Indakemina namnikgenchim ong·ode, na·simang angni channel-chiba re·ange angna dakchakna gita man·gen. Like ka·emina, share ka·emina donbana gita man·gen. Indakemina, anga YouTube February jaonia bilsi kuli kuli atachimdiba, mamingkon dakna, video ka·naba changja aro YouTube-ni niamrangko anga ma·sikujani gimin galchipa gita ong·aia, indakemina, galchipe dona gita dakaia. Na·simang namnikgenchim ong·ode angni channel-chiba re·ange dakchakna gita man·gen. Anga SBMK Mix TV channel inemina channel-kode dona. Indakemina da·alde anga Sarini channel-ona re·bara, na·songko grongna, indakemina na·song ia video-ko namnikgenchim ong·ode, like, share ka·na gualpanabe, Sari Silgipani channel-ko dakchakrimbo, indakemina iasan da·alni video-de, sakantiko mitela, bye bye. Ade na·song, akam malikko nikangna gita man·aha, ian akam malik ong·a. Akam cha·genma akam? Gipako. Sasa akam cha·gen, mi gitalni akam simil bibia. Gipako na·song knaenggenba. Ian akam malik. Bede dadengoni ong·a. Dadengni ia akam malikde, indakemina na·song ma·sikujenggen. Dadeng songoni ong·a bide akam malikde mo. Bini bimingde Sojona minga. Degengbanide saoba dali dakaibo dakna sikode mo. Sari, chingade angade sariba nangaia, maniba nangaia mo. Bini chamede a·gitokrangan jokona, degengbanide maniba nangaia, sariba nangaia. Bini bimingan Sojona Marak ong·a mo. Sasa akam cha·gen, mi gitalni akam simil bibia. Akam cha·genma akam, inggipa. Degengbanide biara Sojona, saoba dali dakna sikode dali dakataibo. Dalming Sojonade bilongen melia, cha·naba toa mo. Sojona dalde nambibia, degimina. Jemangan ia mani Sojonako na·song dakchakna sikgenchim ong·ode, dakchakna sikgenchim ong·ode, ia ka·machi description-o link donga. Link-ko nimingbani biko subscribe ka·ai aro like and share ka·ai dakchakna gita man·gen. Na·song Sojonani video-rangko nina sikgenchim ong·ode mo. Degeminade, da·alni video-de iasan, nisoenggipa sakantiko mitela.